kita akan melanjutkan pada hadis yang keempat yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dari jalan Abdullah bin Mas'ud An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala haddathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfah ثم يكون علقه مثل ذلك ثم يكون مدغه مثل ذلك ثم يرسل الله اليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر باربع كلمات بكتب رزقه وعمله واجله وشكي ام سعيد فوالذي لا اله غيره ان احدكم ليعمل بامل اهل الجنه حتى ما يكون بينه وبينها إلا زرع فيسبك عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها رواه البخاري ومسلم Pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini adalah hadis yang sangat mulia, hadis yang sangat agung. Hadis yang menjelaskan tentang bagaimana Allah Subhanahu wa taala menciptakan menjelaskan bagaimana fase-fase yang dilalui oleh seorang anak Adam ketika dia berada dalam rahim ibunya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dalam hadis ini dari jalan Abi Abdullah bin Mas'ud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan Inna ahadakum sesungguhnya eh, salah seorang di antara kalian yujma'u khalquhu Allah Subhanahu wa taala sempurnakan penciptaannya fi babni ummi dalam rahim ibunya 40 yawman nujbah 40 hari nujbah dalam keadaan tetesan mani. Dalam keadaan nutfah, setetes air. Summa yakunu alaqatan mitla dhalik. Setelah lewat 40 hari, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tsumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik." Dia akan berubah menjadi 'alaqah, yaitu segumpal darah merah selama mithla dhalik, selama 40 hari juga. Thumma yakunu mudghatan mitla dhalik. Kemudian setelah lewat empat puluh hari. Yakunu mudghah. Dia akan berubah menjadi segumpal daging. Mudghah adalah segumpal daging. Pertama setetes mani. Kemudian berubah menjadi segumpal darah. Kemudian segumpal darah berubah menjadi segumpal daging. Yang para ulama menyebutkan daging tersebut mudghah. Yang kira-kira bisa di kunyah atau ditelan oleh seorang. Karena dalam bahasa Arab mabagha itu artinya adalah mengunyah. Jadi segumpal daging yang kecil yang kira-kira bisa masuk kepada mulut seorang dewasa. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan setelah melewati tiga, setelah melewati tiga fase ini, fase air mani, kemudian fase segumpal darah, kemudian segumpal daging Rasulullah katakan, "Summa yursilullahu ilaihi malak Setelah itu Allah Subhanahu wa taala mengutus kepada janin tersebut yang masih ada di dalam perut dalam rahim ibunya al-malak, malaikat. Fayanfukhu fihi ruh Kemudian malaikat tersebut meniupkan ruh yaitu meniupkan ruh dan nyawa kepadanya wa yu'maru bi arba'i kalimatin kemudian malaikat mencatat empat perkara bikat bi rizqihi dengan ketentuan rezekinya wa amalihi amalannya wa ajalihi ajalnya wa syaqiyyun am sa'idun kemudian malaikat juga menuliskan apakah dia sengsara atau bahagia kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersumpah فوالذي لا اله ghairuh demi Allah Subhanahu wa taala yang tidak ada ilah yang berhak diibadahi kecualinya inna ahadakum sesungguhnya salah seorang di antara kalian layamalu ya bi amali ahli jannah dia senantiasa dan terus-menerus melakukan amalan penduduk surga hatta mayakuna bainahu wa bainaha illa zira sehingga saking terus menerusnya dia melakukan amalan penduduk surga amalan baik sehingga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jarak antara dia dengan surga begitu dekat dia sudah begitu dekat dengan surga sampai-sampai Rasulullah mengatakan jarak antara dia dengan surga tersebut hanyalah zira hanyalah sahasta fayasbiqu alaihil al kitab akan tetapi suratan takdir. Catatan takdir mengatakan lain. Lebih mendahuluinya fayak malubi amali ahli jannah. Kemudian di akhir kehidupannya dahulunya dia beramal dengan amal saleh, dengan amal penduduk surga sehingga dia sudah dekat dengan surga. Kemudian di akhir hayatnya di akhir hayatnya dia tersebut melakukan ya'malu bi amali ahli nar melakukan pekerjaan, melakukan perbuatan-perbuatan penduduk neraka, fayadukhuluha, kemudian dia dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam neraka. Dan begitu juga sebaliknya. Wa inna ahadakum dan sesungguhnya salah seorang di antara kalian betul-betul senantiasa melakukan amali ahli nar, melakukan, melakukan amal-amal penduduk neraka melakukan keburukan senantiasa melakukan dosa dan maksiat kepada Allah hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira sehingga jarak dia dengan neraka karena saking banyaknya perbuatan dosa yang dia lakukan karena saking menumpuknya perbuatan maksiat yang dia perbuat kata Rasulullah dan jarak antara dia dengan neraka sudah sangat dekat zira hanya tinggal sehasta. Fayas biku alaihi kitab akan tetapi catatan takdir mendahuluinya. Fayamal bi amali ahli jannah di akhir hidupnya dia melakukan amalan penduduk surga. Dia melakukan amal kebajikan. Dia melakukan amal saleh. Fayadukuluhah karena kehidupannya ditutup dengan kebaikan. Kehidupannya diakhiri dengan amal saleh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan fayadkhuluha dia pun dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan kepada kita tentang penciptaan tentang penciptaan seorang manusia Bagaimana fase-fase yang, yang dia lewati dalam rahim ibunya? Maka dalam, dari hadis ini para ulama menyimpulkan bahwasanya setelah melewati tiga fase tadi, setelah melewati tiga fase empat puluh hari, tiga kali fase fase air mani empat puluh hari, fase segumpal darah empat puluh hari. ...paseh segumpal daging empat puluh hari... ...dan jadilah dia seratus dua puluh hari. Para ulama mengatakan... ...setelah seratus dua puluh hari... ...atau setelah empat bulan... ...maka seorang janin ditiupkan nyawanya... ...ditiupkan rohnya oleh para malaikat. Sehingga setelah melewati tiga paseh tersebut... ...dia telah sah menjadi seorang adami... seorang manusia yang apabila ya apabila dia meninggal setelah melewati ya umur 120 hari atau 4 bulan maka para ulama menyebutkan haruslah dikerjakan, haruslah ditegakkan kepadanya hal-hal atau hukum-hukum yang berkaitan dengan seorang yang meninggal dunia. Di antaranya dia tersebut Apabila sudah melewati 120 hari wajib disolatkan. Kemudian kemudian dikapni kalau meninggal kemudian keguguran jatuh setelah itu dia tersebut dia tersebut disolatkan dan disunahkan untuk dilakukan akikah dan dianjurkan juga untuk ya, sebagaimana di akikah sebagaimana yang telah kita sebutkan tadi dan dia tersebut setelah melewati umur 120 hari maka tidak boleh digugurkan karena dia sudah menjadi janin yang sah. Dalam hadis ini Rasulullah menjelaskan kepada kita bahwasanya penciptaan manusia itu ya sangatlah begitu rapi dan begitu bagusnya Allah Subhanahu wa taala. Makanya Allah mengatakan dalam Al-Qur'an, "Wa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwin." Sungguh sesungguhnya kami telah menciptakan manusia fi ahsani taqwin dalam sebaik bentuk. Dalam hadis ini juga Rasulullah menjelaskan ternyata manusia tersebut diciptakan dari setetes mani. Yang ini menandakan kepada kita bahwasanya dalam kehidupan ini tak ada yang perlu kita banggakan tak ada yang perlu kita sombongkan kita ini hanya seorang manusia yang berasal dari suatu mani sehingga dengan itu pada dengan itu seharusnya kita haruslah tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala jangan kita menyombongkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melanggar-langgar perintah Allah dan tidak mengerjakan apa yang Allah Subhanahu wa taala suruh dalam Al-Qur'an karena kita hanyalah makhluk yang lemah yang diciptakan dari setetes mani maka tidak ada alasan bagi kita tidak ada tidak ada alasan bagi kita untuk membantah perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala untuk menyombongkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melanggar perbuatan dosa dan maksiat sehingga kita akan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pengikut iblis iblis menyombongkan diri karena dia merasa mulia khalaqtani min nar wa tahu min tin engkau menciptakan aku dari api sedangkan adam engkau ciptakan dari tanah karena asal penciptaannya berbeda dengan nabi adam dia menyombongkan diri dia langgar perintah allah dia enggan untuk sujud kepada allah subhanahu wa taala kemudian allah subhanahu wa taala menghukumnya allah subhanahu wa taala menghukumnya